Мен жазбаймын бөлінді ермек үшін, жоқ бірді ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тілі ұрымды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, бермек үшін. Көнілінің көзі ашық сергек үшін. Тұзу кел, кесік кенір, керін келмей. Сыртын тынып, ыз бітпіз, сырын білмей. Жу дегенде құлағын басын сиді, өскен сон. Мұндай сөзді бұрын көрмей. Таңғаламын алдыңғы, айтыңғы ұқпай. Және айта бір дейді, жұрт тынып бірмей. Сөз айтын. Әзірет әлі айдыңыр сіз. Мұнда жоқ алтын ие. Кірілікті жамандап бөлін келіп. Болсын деген жерім жоқ жет. Әсіресе қызын емес деп жүріңіз. Түбітерен сөз артық бір мөрсіз. Тардан барым ташы, туар данғой. Кіс шылда, ауре жанғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз. Елермеле, мұскунем, байқалғанғой. Бес алты месіз бәнгі күлсе мәз боп. Жиналмай қызыл тілім, кел тілде ал, қой. Үліне бар үмірлі інім, сізге жылынамын. Мұндай сөз айтпа бізге, өзге түгіл өзіне пайдасы жоқ. Өсіл өнер қор болып кетер түзге.